Ciao ensemen. Oz ischans betg scu usito aint in nos studio, mabain sen visita ter Fabienne. Bainvegna Fabienne, ti Minisguard. Also ich habe nicht alles verstanden, aber buenas Elin und schön, dass ihr vorbeikommt im Samstagjass. Danke vielmal. Quei è ina emissiun no chi vegn do a tschertas dad SRF e schi te da dumondas ussa gist che faschainsa nox co? Quei è insatge fitg simpel, nox dagn ensemen a tschertas. Na, vedi tot. Co vegn oz cantò per rumantsch? Ja, und zwar die Singvögel aus Chur. Exakt. Ma avant chi era uschi lunsch, oni gnanc gia da trenar in zichel. E quei era enten lur studio l'emda avant. Co vegn filo mordio la davos eda avant il grond moment veda la coreografia e las treis canzuns ch'els preschaintan allura en furma d'in schinumno medley sin la televisiun. Co vegn ussa anc combinò cant cun solt e soccas cun t-shirts. Ed en emda pli tard eri allura uschè lunsch. Il grond di entscheiva gist alla staziun a Cuira. Ed ia dastga accumpagnar la gruppa sin lur viadi alla gronda show. Ed ussa stoi far prescha, veci tren già senza me. Nicun aber. Anc en tot ils 20 uffants zunt lucs e golden da passentar temp ensemen. Quei se meida però spert eneda. Perche chi bler temp per se preparar ordavant vigna ni betg da ver. in 5, 4, 3, 2, Uscheia chi vala da nezegiar mincha pussebladad er il tren. Schauen, dass ihr nicht jemandem Schwindel geben. Er hat gesagt, und geht zurück. Locker. Corp è ussa pront, ma avant chi cantar mordio, che stuainsa far? Die Stimme aufwärmen. Er exact, ins sto scaldar la vox cantar aint. Ma sast er perche ch'ins fa quei? Ci non sto tossir durante il song? Ja, che manegias te? Ch'ins so cantar pli bein siva. Precis, perche ils cantins sajan allura er propa bel chods e ch'ins vegna per exaimpel betg rac, sch'ins canta mengia bler, ha? Ed ussa lainsa saver scu chi ena vox funcziuna insomma precis. Hm? Per che nus savein far in tun, duvrein nus il flad. Cun schar ora il flad va quel atras il canal dall'aria el culiez. Leu, el nuv dalla gula ein las lefzas dalla vusch. L'aria che va leutra smacca dapart quellas ed ellas entscheivan a vibrar. Tut tenor con stendidas che las lefzas dalla vusch ein, datti ina ramur pli aulta ni pli bassa. Sco sch'ins lai ora mo plaun l'aria d'in ballun. Denton mo sch'eia udin nus aunc buc quella ramur el culiez. Per che nus audien ella drovi spazis da resonanza. Tier ina ghitara ei quella part da lenn, nua che la ramur dallas cordas sereparta ed ei dat in tun. En nies tgierp ei per exempel el tgau da quels spazis da resonanza, davos la bucca, al nas ni la gula. Quels spazis ein sco aultplidaders che fan che dat ora quella ramur in tun che nus udin. Quel tuna lu exact, gliez dependa denton aunc dalla fuorma dalla bucca, dalla lieunga e dals dents. Aschia che mintga vusch tuna empau auter. Jetzt machen wir gerade mal das Medley durch. Wir blieben Freunde für immer, wenn mit dir am Wiener, das sieht, das ist alles. Wow, quei fa me gist top bel galigna. Che bellezza. Du bist mein Herr, egal wo das ist, du bist alles, was zählt. Perfekt. Super. Dann könnt ihr euch anlegen. Ussa giainsa in quella Dream Factory che è in li tot special ed i sun nun detg panageda che ch'ins spetga in là. Uh, betg let, ha? In zichel magia e chosas chi va er anc mai via. In zichel sco enten il museum. Oi, wow, che è già tot in oter mund, che vei or tot oter chi ter nox in mini sguard. Schibein chi tot oter ei tuttegna betg. In pêr chosas canoscha già da nossa emissiun. Ina massa cameras e liug chi prepara tot pigl Samstigjass. Pils nos tschinc fögls vogl direct sen tribuna. Cattar il dretg lia, tarlar tiers bagn, vurdar tgi la glisch stimegia e dalò presentar en empremeda lur canzuns sei palc. Sandro, avets fatg tras las empremas emprovas sco igl Ich finde, sie haben es mega gemacht. Also wirklich, wirklich, ich bin stolz auf sie. Ein bisschen, bisschen an der Ausstrahlung können sie noch arbeiten, aber so ist es super gewesen. Ah, anche insatgi che non sbaglia. La masca. Sco ti mini spert. Emilia, ti la differenza sch'ins canta per la televisiun e sch'ins canta per un concert? Ei halt auter perveda ch'ei plein cameras e tier els concerts ei buc schi bia. Televisiun ein schia halt pli bia che van entuorn. Tier in tschotsch eis ei schia tuts han il bia siu plaz. Und Selina, jetzt haben wir ja bis jetzt immer auf Deutsch gesungen und jetzt zum ersten Mal auf Romanisch. Wie ist das für dich? Ja, zuerst, wo wir das Lied bekommen haben, habe ich so, nein, echt so dumm. Ich kann nicht Romanisch und nachher habe ich es einfach geübt und dann haben wir es müssen aufnehmen und jetzt ist es eigentlich einfach. Verstehst du alles, was du singst? Nein. Ed enstagl da spitgar enturn vegn ussa nezegia il temp per restar bel tschut. E quei er davos las culissas. E davant las sezzas entscheiva l'emissiun. Heute Abend sind die jungen Jasser Trumpf. Willkommen zum Kindersamstagjass aus der Dream Factory zu Degersheim im Kanton St. Gallen. Ja, guten Abend und herzlich willkommen. Anderen auch hin und wieder eine Falle stellen, dann wird es richtig spannend. Wow, ich will. Aber jetzt langt's. Okay, also, bis dann. Dankeschön. Ussa vai bain dalunga liber scu te saintas. In zichel nervosa, ma ei vo. A scusa cosa si te un po nervosa, che fa che con te? Forse in zichel schon il kribbela. Noa. Co eigentlich weiter. Jau mira sin ina prait ni insatge che betg cun blers musters. Also ich bin sehr nervös und ja, es kribbelt auch in meinem Bauch so. Ich bin sehr nervös, ja. Überall ein bisschen. Was machst was hast du so für Tipps, wenn man so nervös ist? Was machst du denn? Also einfach dreimal tief durchschnaufen und dann, ja. I fa il kribbeln ed jau vuless seglir enturn e far tut chi va naven. Che sas du gleich ti far, oder? Tge? Sin la tribuna schon. Also einfach mir nach. Ne? Els han ussa meglier trenà ed do vollgas ed ussa in per minutas vogl propa liber. Ich sun schon nervos. Ah, i crei ci sun bet dit tot la suletta. Anche ir tras ina davos eda e da lo. Der Start ist simpel, kommt. Kommt los. Toi, toi, toi. Struckis Pollers. Das sind die Singvögel aus Chur. Boom, shakalaka, boom, boom, shakalaka. vign alura giu da tribuna, sun spanageda scu chi l'è ia. Hey, allora scu è ia? Perfekt. Ha? Scu è ita te? Er bun. Ist content? Ja, sehr. Was sagen ihr, wie ist gegangen? Super. Yes, cool. Dann können wir gerade weitergehen. Wow, che nara show! Plain cant, solt, da tot en zichel insatge, betg? Tensiun, ma er rec ed ina bellezza amicizia e regurdientscha. Ci resterò a me a mincha cas per adegna. Bun, in crei, ossa vainsa cantò e saltò avonda per oz ist tots kaput, ni betg? Boom shakalaka! Ah, i pon tuttegna anc, aber i sun propa a fin. E che ci nos invia ossa, che è sto ina registraziun l'entira emissiun da Il Samstig Jass cun ils nos cinc vogels savez vurdar allora ils 12 d'avrel sen SRF1. Che è sto da nox, enfin la proxima e di malé. Ciao zusammen!